jabakato sansailah badan de budi nanta makan. Di masalahnya diri kami jika indak menolak info mangkonyo anggan basa sali bak raso inyo nan punyo Baana kandung baana tiri baitu tutua upe keluar taraso tido di diri kami. Iyo nan kabanala di orang di awam nanti di kolai ketujuh nan dapet di kawan tadang gamdut sana pokok lai bapulang untungnya banyak mengenan di kami kini maharo kolai balabu di gemai di pinta juang. Masalahnya diri kami jika indak menolak info mangkonyo anggan basa sali bak raso inyo nan punyo Baana kandung baana tiri baitu tutua upe keluar taraso tido di diri kami.